Bo khe chung joto sipaimo se ong nai. Are pho tini yo chung khroh khe malai ba ye, bumai kauma salaimo somoi khrohma bai betha khakchangma sa khe ma tong ou. Bo ni bkhang nai pho chini Bru le si ya pho no kroi nai, are pho sa bung bai kauma salaimo video chung upload naimo betha khakchangma sa khe ma tong. Hing khe, achu, nini le kma mung khamo? Aini mung khe Elvis Chorkhi yag ou. Hing khe mtui para wo tongphi ja khe aphi akhu rao le bsa kaphi ha, abo dei rao sa de samai no. Taoh bo khe Sithiang para, Mami district wo tonglai ou. Khe bsa mtui le khrouhtham joma ka ou. Keni khe bo le tla, keha khe bo le broi. Abo dei khe tonglai ou. Hing khe chung si tongmo bo chini Bru wo le, Mizoram wo ni chini Bru wo le bung first MA pass nai bung keha chouh sei, ake phuh wo brang somoi yo. Bung se skangthaoh MA pass nai sei. Hing khe achu nung snu tong phuh rao le, mtui le snu khamo? BA khe Shillong wo pore ou, Shillong bo Synod College wo ching BA honours khe baihkhouh ou, abo pai khe NEHU wo master degree, political science subject la ye, 2001 no pai ou. Hing khe, si klái tong phuh rao wo, MBDPF wo president ongmo rao chung si ou. Achu nung president mo term suh, bo president. Joma wo term noi president ong ou, khe abo ni skang wo general secretary MBDPF ni khe pho sam tangphi ou. Hing khe bo equal package ni kautma wo sungphi nai. Mizoram wo chini Bru repatriation khe ongphainai rao ni kautma wo maimarma rao bo nrao zai khelai tong hna ou. Bo ni kautma le brekhe, mphuh mai nai, mphuh so brekhe chole tong, abo dei rao sa de samai no. Bo Equal Package Demand Committee hing ye committee keha Mizoram sing yo, Tripura wo soronathi klái ye Mizoram skang pherao nai rao ni dol no bisna ha, bodei khe chung khalai ou, Equal Package Demand Committee. Chung nalsi ri ye case khe ye khelai tong ou. Boro bo chung success ongnai de, ong de, abo le thik sasao mai ya. Are hing pho je chung chini maimar no hingphi sna, brouh thanng ha, case thanng ha, bipot maimo pho thanng ha, khaukchoi khaukpeh maimo pho thanng ha. Sisa juda ongmo khe skang hingsaonai rao bai yakgu chaknai rao hingmo chouh wo se juda ong baoh wo, bahala India ni ain no je tongmo dei, India ni constitution no equality, bahala equal treatment khe naima tongmo dei khe ye High Court wo chung central sorkari no nalsi rilai ye tong ou. Khe boro waiha le High Court ni, brao ni judgment khe ha. Abo judgment no le central sorkari no taltham bsing yo bo Equal Package Demand Committee rao brao saingmo no zai khe naima hing no, High Court ni judge le waiha le kau le baihkhouh ri ha. Khe abo kau baihkhouh rimo dei khe no central ni Home Ministry no abo lekha hoih ya ha, brao pho no lekha sa ha, abo ni jobab utor san na, abo ni reply pho no si ha brao court no hoih le hoih ha. Brao central ni Home Ministry rao reply khemo khe, brao choungmo, bo je chung saingmo dei khe boi souhmai ya khou hing hingmo reply ong tong pho. Are bo lama sa klauma khe onglai tong pho chung tre. Bo ni kautma wo samung bangma, ukil rao bai High Court wo samung tangnaima tong khou, kathaohlai mai ya khou, final kau salai mai tong khou. Khakchang song khe ma tong ou. Hing khe thaohmo ni nungphi ha. Chini Bru zaga juda juda tongnai, snu tongnai rao phungthou, hing khe phungkha tongnai rao phungthou, brao sahka wo kauthai thai noi kchaih mchumo ni tong achu no. Khakchang ou, bo chini Bru Baptist Church channel ni sahka wo. Khe chini Bru to paha sipai ye tongmo dei. Side kroi khe ye rungha pho no, rungha thumha khe chung tongmaimo kroi. Tripura wo pho, Assam wo pho, Mizoram wo pho, tre Myanmar rao pho, tre foreign ha rao pho tong ou hing chung khna ou. Bo se je thing yo pho nai nai di, thumha rumha khe ye chung tongmo kroi. Are bo wo para ktor chini town, capital, sor, Bru ni sor hing sanai pho krungha wo pho kroi. District wo pho keha district wo joma khe tong, district juda juda wo jong side ring khe ongpai ye tong ou. Tripura wo pho, Assam wo pho, Mizoram wo pho, tre zaga pho no ong nai. Himba wo chung ake ni chini mchoi mchu rao, mma-mpha rao le, brao le lekha pora bu mai ya ong khe, bang bojat mani kau baha ongmai nai mani, khe politics wo phongthou, khe tre development ni lama wo phongthou, brao le si ya pho no ong khna. Arpho taoh ajkal ni young generation rao je lekha pora sasu porenai rao le, phathar wo ni bini tongmung chámung pho no nuhpai ha, sipai ha, khe lekha pora wo pho no pore ye, mkoih rao pho no papai ha, khe taoh ajkal ni media juda juda wo being chámo, nuhmo, being hingmo, thanngmo, bini akol kol pho no pah ha chung snungpai ha. Himba wo ake wo je mma-mpha krobi ye phaimo no hingphi sna, kau baha ongnaima rao, hing khe para ktokto khe tongnaima hingmo rao brao, he abo jatma no chung pho khaphang wo tong ye, practical bai khe ye, being jati bai, being tongmo para wo, tongmo ching yo baihkhouhlai ye, chini Bru para wang khe tongmo wo chung sesunglai ye, para ktor ktor khe ye, waiha sola se ktor khe phi mai ya pho. Kluh mailuh khe ting doisa, khnai doisa khe ye, Assam wo phongthou, Tripura wo phongthou, Mizoram wo phongthou, abo dei khe para ktor ktor khe banonglai naima abo se betha chung chounglai naima nang khna do hima chung khe tre mungha. Economic ni line no pho chung le sorkar borkar no pho tri khruh no pho asa khe kroi. Are bo wo economic ni lama wo, tongmo chámo ni lama wo, chung sasaoh self sufficiency hing hingmo, being no saing ni nang ya man khe ye, economic ni lama wo chung betha khe ye haba lalai naima, saohthaihlai naima nang khna do hingma chung ou. Je thing yo pho bini jati ni tola being bai down khe naimo jati no ou. Chung pho bo being bai tola khe naimo ching yo baihkhouh ye, being no pho chini Bru rao pho bodei khe mai ou hing ye nuhmai naima nang khna do hingma chung ou. Are bo bagan khe nai bo bagan saohthai nai. Jan jan kam tangmo, je jan jan samung tangmo, line no khasa khe ye chung saohthaihlai naima nang ha hing ye sasa phi mchu phi ou. Khakchang song hang ha, betha khakchang song ha, bsa no ong ra ha, betha khakchang ha, hachu.